Assalamu alaikum, abaró házir óiyi kessú guruttofúnno hóbor loiyóre, onoráttu fúnile bála lagibó. Tóile aziya hóbor óiye dé Irane emón kessú somok ókkol dahár, sára fitibi taajjub ói zaibó dé híndilla kessú. Tóile Iranor bútore zibá niki uggúa hekar asé, mani Hanzala gurúp, híbaye emón kessú aijja jiníc mani fas gorí diyé, ziyán niki dekíyore neta kakkú uddúa ki óigiyoi, taajjub óigiyoi. Tóile ziyán niki Israilor bútore Tel Aviv asé, Tel Avivor mazé ekkán endilla guruttofúnno zaga asé, ze zagar mazé niki militarir ofisar ókkol, jeneral ókkol, politishiyan ókkol táke dé guruttofúnno zaga ziín asé, híinoré hekar gurúfe híndilla tará dhurún ókkol golai diyóre ekdóm nisottú honnán zagar mazé ki ki asé dé, hon zagar mazé ki ki tarár bebosta, honnán táke dé, ki rañdé dé, iín uddúa tará fottíkka jinícoré mani tará bídiyo gorí aníyore bídiyo íba fas gorí diyé, mani báiral gorí diyé. Tóile ehón yían dekíyore neta kakkú uddúa taajjub óigiyoi dé, e jiníc eén kibáfe cómbob? Añára keéne tháar nofailam? E jiníc eçé aiyér ebábe gorí zargói dé, añára keéne forisó nofair? Eén koiyóre de asé, te dó taajjub óigiyoi. Arekkán goijjé dé, Israilor zibá niki militari jeneral asé, tar mobáilor mazé ki ki asé, hon hon bídiyo ókkol gorí raikké, tar bútore guruttofúnno ki ókkol asé, híin beggín itará hék gorí loi aiccé. Zibá niki Jordanor de asé militari jeneral zita asé, híba loiyóre Israilor militari jeneral loiyóre tará hotá hoó. Tará bútore bútore mocora gorédde, Jordane Israilor fokkó óiyore tará de asé mocora gorédde, taráre kibáfe sef gorá za, kibáfe cúzugita gorá za, iín tará mocora gorér. Híbare tará bídiyo goijjíl dé híba, de asé Israilor jeneralor mobáilor mazé accíl, e bídiyo híba Irane hék gorí loi aiccé, híba yó fas gorí diyé. Tará nirafottalla báfedde, tóile tará soó héen goiyóre de asé, híano fas gorí diyé. Tóile ehón zibá niki Hanzala gurúp hoó, tarár endilla, tará emón bábe tará hék gorí fare, mani uggúa mobáilor jiníc uddúa tará hék gorí fare dé, héddur kómota tará asé. Tóile ehón Iranor bútore bana cúdu hekar gurúp ki dé no, fottíkka jiníc tará de asé, mani usto levelor modé. Tóile tará emón emón jinícoré gobecóna goré, ziyán niki onorá yar age fúinnon, Shorif University, híyanor moidde tará emón emón jiníc gobecóna goré, tará decóre kibáfe unnoti goríbo, teknoloji ókkolore kibáfe unnoti goríbo, tará híyanottu gobecóna goríyore tará decóre eddúr foijjonto ainné dé. Tará de asé mizail ókkol, híndilla difens sistem ókkol, híndilla fottíkka jinícoré tará de asé mani gobecóna goríyore tará eddúr foijjonto aiccé, tará de asé yían bicí unnoto ekkán de asé dec. Tóile híyanolla bóliyore, mani neta kakkú dece tar Shorif Universityre ki gorí dil dé, mani hámela goríyore bañdí dil dé. Kintu tará yían óde abar rikobar gorí félaiyé. Tóile Iranor modé ehón bicí cíkkok asé, bicí cíkkito ókkol asé, tará de asé universityr modé emón emón jiníc ókkol tará asé gobecóna goré, ziín niki tará mani teknolojire mumikká loi zait fare. Híndilla jiníc ókkol tará ki goré? Ar tará ek part no, bana hátiyaror part no, tará fottí partor modé bicí tará de asé ki nam bóle strong. Tóile tará zibá niki onorá fúinnon, relor estecon, rel rasta bañdil, tarfor de asé biriz bañdil bóli onorá fúinnon, 48 góntar bútore tará mani rel rasta thík goríyore, birizoré thík goríyore, mani sára duniyare dahái, sára duniya taajjub ói gilgói. Híndilla de asé tará, híndilla strong diyan tará duniyare dahái diyé. Arekkán hóbor óilde, goto hailla Pakistanor Asif Muni zibá asé militari jeneral, hítare Iranor mazé fatáiye Amerikar Donald Trumpe. Kiyólla fatáiye hoódde óile tará larái birotir suttilla bóliyore abbar prostab loiyóre fatáiye. Mani Asif Munire fatáiye dé, Pakistanor militari jeneralore. Tóile fathónor moksód óiye dé, kessú kessú gonomoiddóme faa zadde, hóde Amerikaye de asé kessú tarár prostab ókkol fatáiye, prostab hín Iranoré hoibólla bóliyore. Ar kessú gonomoiddóme hóde Amerika hóde 15 dinolla bóliyore larái birotir tarík, mani det baráibolla bóliyore, aró 15 din baráibolla bóliyore sar. Eén koiyóre de asé kessú gonomoiddóme hoór. Tóile ehón Asif Munire goto hailla Iranor de asé, mani, jet biman loiyóre, plane loiyóre, tará de asé escort diyóre de asé Iranor mazé ainné. Tóile tará etodin foijjonto zuddó goijjé, tará jet biman bebohár kiyá no goré? Taráttu jet biman asé dé, ziyán niki hailla barái tuli digille héçe MiG-16 Raciyar de asé diya, ar arekkán óilde Amerikattú kinil dé. Híndilla Raciyattú kinil dé jet MiG-16 hín loiyóre de asé tará hailla escort diyóre de asé Asif Munire Pakistanor mazé ainné. Tóile Pakistanor mazé, Iranor mazé ainné. Tóile Iranor mazé endilla unnoto manor jet biman táki baade yó tará jet biman loi kiyá zuddó no goré Iran, giya mazé Israilor modde, tóile tará de asé mizail loi kiyá gela goijjé? Tóile Iranor tarár de asé ki nam óilo moksód, Iranor de asé hoekkán estej loiyóre tará ibá zuddó goijjé, tarár somok, tarár de asé prostuti beggún ekkudine daháibolla bóli tará mani tinó cesta no goré, tará aste aste díre díre, díre díre, díre, tará somok duniyaré daháibolla bóliyoré, tará dase poweroré daháibolla bóliyoré, tará step, hoekkán step loiyóre tará zuddó ibá goijjé. Tóile tará foóila cúrut zibá niki maijjé, hámla goijjé, iín óiye dé agor bana, dui zuk age, ek zuk age banaiyé dé, 10 bosór, 20 bosór age banaiyé dé, e ziníc iín bebohár goijjé. Tarfore zaiyóre dase arekká unnoto manor maijjé. Tarfore zaiyóre dase ki nam óilde Khurramshahr 4, Khurramshahr dase mizail ókkol maijjé, 4 mizail ókkol. Tarfore dase cluster mizail ókkol maijjé. En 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 mizail ókkol maijjé, ze mizail niki laste maijjé, iín honókkán intercept gorí no fare. Intercept goitté dase ki nam óilde, mani neta kakuttú gam cúri giyói. Híndilla mizail ókkol tará maijjé, aste aste step ókkol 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 barai barai yóre. Tóile mizail iín mariyóre, tará dase zedún niki dase, mani tarár Arob doular bútore ze niki air defense system ókkol asé, híndilla radar system ókkol asé, fottíkkanore dóngco gorí di félaiye. Tóile hítara foóila cúrur mazé Arob Emirator mazé diyan tará dase ki fathail, zuddó biman fathail. Arob doula, mane Dubair mazé. Tóile hé Dubaittú tará intercept gorí, mane interceptor loiyóre diyan dase tarár zuddó bimanoré ki gorí diye, bubajito gorí dóngco gorí félaiye. Tóile iín sagoror mazé foijjé. Tóile hítara ót faiyé dé, añára foóila cúrut, mane ki nam óilde biman loi zuddó gorónor mazé añárálla behétor no óibo, añárar dase pilot ókkol, híndilla dase añárar dase doulot ókkol sompot, mane ki ói zaibo, dóngco ói zaibo. Tóile añára e ziníc iín añárattú no gorón behétor óibo, añára uttú dase ki gorí, añárar dase mizail loiyóre, interceptor ziín asé, radar system ziín asé, iínoré añára dóngco gorí di. Eén gorí tará dase somok ekku dine no daháiyóre, díre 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 somok ókkol daháibolla bóli cesta goijjé. Taráttu aró somok asé. Tóile ziín tará agamite, ehón tarár interceptor ókkol fúrai giyói, tarfore dase giya tarár radar system dase céc ói giyói. Tóile tará zodi céc gorí félaiye, tará agamite, tará dase hoito fare jet biman loiyóre zuddó goríbar sombabona asé. Tóile onorá soón, yar age Amerikaye dabi goijjíl dé, onorá kessú kessú midiyar mazé fúinno tákibo, hoóde Irane emon ekkán ham goijjé, hoóde tará dase belun mani zeni fódana fulaiyóre, plenor moto, híndilla thengarir moto ziníc ókkol raikké, tarfore dase Amerikaye héntu hámla goijjé, hámla goríyóre dase házar házar thíkka, lokkó lokkó thíkka mizailoré céc gorí diyé, kintu buwa, tarár ziníc céc gorí diyé, tarár dase fódana nosto óiye dé. Héddur, híndilla hoiyóre keda onorá fúinno dé tákibo. Kintu Irane e somok yián háilla daháiye. Ziín niki tar, ziín asómunire barái dibolla bóliyoré, barái loito zaibolla bóliyoré, ziín niki biman bebohár goijjé, MiG-16, tarfore dase Amerikar yar dase jet biman ókkol. Tóile e ziníc iín tákonor, asé dé yián háilla duniyaré dahái diyé. Tóile hítara ziníc iín hoçé raikké leng ódile tará ziín niki bunkeror bútore, tarár midir bútore ziín niki zaga asé, eçé rakíye, rakíyore ba tarár airportor mazé, tará ziín niki mane biman ókkol tiyar raké, hé zagar mazé dase belun ókkol híndilla, añk ókkol añkiyóre, mane fung ókkol suwe goríyore, rakíyore, tarfore dase hítara héçe céc gorí diyóre baade hoóde Amerikaye hoóde añára Iranor dase hoóde yar dase defense system ókkol, giya ókkol, jet biman ókkol, zuddó biman ókkol añára céc gorí di, tarfore dase tará dase noubahani céc gorí di, fottíkkanore tará dabi goijjíl. Tóile obocéc, háliya ziín niki tará mane jet biman ókkol bair goijjé unnoto manor, hé jet biman hín dekíyore, óiye na dase Irane dase e ziníc hín mane midir bútore rakí diyé, tarár ziníc hín dóngco gorí no fare, ziín niki dóngco goijjíl hín dase belun, héen gorí dase duniyaiye dase ki faiyé. Tóile hétolla hoóde Irane emon emon somok ókkol dahár, duniyai ki ói zargói, taajjub ói zargói de híndilla ókkol. Tóile arekkán óiye de, ziyán niki Gaza asé, Gazar ehón hon hálot soler héen goddé óile, Gazar moiddé mane Israile zeéñtte larái goijjíl, tará ekkán zagar mazé zeéñtte larái sutti óiye, sutti ónor baade tará ekkán zaga mane ki gorí dil, mention gorí dil, tará yellow line zibá asé dekór. Holoidda uggwá line. Yellow line híbattú dase tará mane ikká bútome ikká no golon hotá, tará abar dutiyo step, dutiyo station mazé tará aró fissá zon goron hotá. Tóile ehón tará yellow line zibá asé, híba dase óde dur tágiyoi, tará dase mane Filistini ókkole ki aine farman, tará dase héçe abar dase debal ókkol dase banar hoódde, der hoódde fúna zar. Tarfore tará héddur gorí boói no táke, aró muúmikká yellow line cross goríyore, tará muúmikká aró dase zaga dohól goríbolla cesta solai zar hoódde, yiáno fúna zar. Ehón Asim Munire dase Saudi Arob dórer, Saudi Arob dórer de kiyán goddé óile, Saudi Arobe dase hoódde, añára dase Iranoré dase ki gorí dóile, añára ducmon buzí dóile, añárálla bóli beci hóti asé, tóile añára mane Iran loiyé dase añára cukti goitté sai. Héen hoiyóre dase Arob doular moiddé tinnán decór mazé héilla moiddósota goríbolla bóli dase, Pakistanor dase mane ki onuród goijjé hoódde fúna zar. Tóile Pakistan hítara loiyé dase mane Arob doular duiyán tinnán dec loiyóre, Iran loiyóre dase héndilla mane tarár dase héilla bondú bandú, bondútto toiyari gorí dibo, héilla moiddósota gorí dibo bóli hoódde héndilla ekkán fúna zar. Tóile agami dahá zaibo incállah, añárattú date barát dóile dase Middle East or mazé aró cókti zugaibolla bóli tará cesta gorér. Gotobar mazé zibá niki date din, 15 din dil, 15 dinor mazé Amerikaye dase Hormuz Pronalir mazé sanction diyóre, pabondi diyóre, thalaro thala diyóre, tará dase line bondó goríbolla sail, híbar dase Cinaye báñgi diyé, tará héntu dase 27 foijjonto zahaz baári giyói. tóile taráre honó kessú gorí no fare, tóile híbar mazé nakami ónor baade, tóile tará areggúa step loit fare, zodi 15 din zodi tará tarík baráiye de óile, zodi tará deal no goríyore zodi 15 din date baráiye de óile, hoito fare tará aró oinno sámorik cokti ókkol zugaiyóre Iranor mazé oinno ekkán de asé, mani, podokkep loibolla buliyóre tará de asé bebosta gorí to fare hílla mone hoór. Tóile onora de asé notun notun hóbor ókkol faibolla buliyóre Egoce TV r uzu suk rakón, ar onora channel subscribe goríyore face tákiyon. Assalamu alaikum.